Shalom buat kita semuanya. Selamat malam buat kita semua, baik jemaat yang ada di tempat ini, begitu juga yang ada di rumah. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita bersyukur pada malam hari ini kita masih diberi kesempatan untuk kita bisa ikut ibadah di dalam Pekan Penatalayanan kita di hari yang kelima. Kita bersyukur kepada Tuhan karena kasih Tuhan yang selalu menyertai kita. Maka dari itu, sebelum kita memulai ibadah kita, mari kita angkat satu pujian, Sukacita Melayani. Bila kurenungkan kasih. Bila kurenungkan kasih Tuhan yang telah menyelamat diriku, walau salib berat ditanggungnya, apa balasanku padanya? Seperti Kristus mengasihi daku, ku mau mengasihinya selalu, membawa terang Injil keselamatan sampai Tuhan datang kembali. Oh, bukan pada harta yang fana sukacita itu bertumpu, tapi sungguh tak akan percuma bila melayani Tuhanku. Seperti Kristus mengasihi daku, ku mau mengasihinya selalu, membawa terang Injil keselamatan sampai Tuhan datang kembali. Oh, bukan pada harta yang fana sukacita itu bertumpu, tapi sungguh tak akan percuma bila melayani Tuhanku. Oh, bukan pada harta yang fana sukacita itu bertumpu, tapi sungguh tak akan percuma bila melayani Tuhanku, bila melayani Tuhanku. Jemaat yang dikasihi Tuhan, di dalam kehidupan kita, seringkali sahabat kita, keluarga kita menjauh dari kita. Tapi yakin dan percayalah, tak ada satu pun yang dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan. Karena Tuhan adalah sahabat yang sejati bagi kita, Dia selalu ada di dalam kehidupan kita. Maka dari itu, mari kita angkat satu pujian, Tak Satu Pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparanku, ketelanjanganku, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniayakah, penderitakah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniayakah, penderitakah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Engkau, Yesus, sahabatku. Shalom. Mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, Dibatanta e me Dibata si ratur. Kegeluhen kinitekenta biakna mabai kita ku bas kegeluhen si ratur. Kiniraturen teridah arah palas kiniteken gereja sepanjang jaman, nai nari seh asa gundari, e me kiniteken kempak Kristus selaku Anak Dibata. Terdauhen, kiniteken e la pernah nggeluh man bana saja. La dirina saja ngenca ipekenana, tapi kiniteken pe ngasup mpersadaken kita ras kalak si deban. Persadan e nge dalanna kita jadi terang ras pasu-pasu. Bas pekan kebaktin penatalayanen wari si pelimaken enda, itegu mulihi kita ngidah dalan gereja jadi faktor penting i bas mpeteguhi kinitekenta ras-ras. Unit-unit ntah pe kelompok-kelompok si lit, umpamana BGA, KBA, tim doa ras si debanna, la banci nggeluh erban-ban, tapi ia lit guna kerina perpulungen. Mari dage sibengketi kebaktinta alu palas kinitekenta man Kristus si mpersadaken kita, sibenaken alu ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur isehken kami man baNdu Tuhan, Kam enggo nemani kegeluhen kami mulai pepagi nari seh bas paksa enda, lit kami bas mejuah-juah. Janah enggo ibentasi kami, Bapa, wari enda i bas kerina aktivitas kami. Igejapken kami, Tuhan, lias perkuah ateNdu, maka tetap igejapken kami keleng ateNdu seh bas paksa enda. Bage ka pe Tuhan, i bas berngi enda, ate kami, Bapa, muji Tuhan, i bas kebaktin kami, i bas kebaktin Pekan Penatalayanen berngi pelimaken. Bapa, kami si lit hadir bas gereja enda bage pe i rumah, ntah i ja pe kami, Bapa, si ngikuti acara enda secara virtual Zoom. Mari Tuhan, Kam hadir i tengah-tengah ibadah kami. Terlebih Tuhan, pertua kami, Pertua Petrus Sembiring, si petugas bagi liturgos. Pasu-pasuNdu ia, Bapa, gelah banci perdalanen ibadah kami erdalan mehuli. Bage pe Tuhan, toto kami, Bapa, kerna pendita kami, Pendita Immanuel Ginting, Pancur Batu nari. Mari Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kata si ipesehna man kami, Tuhan, si rehna bas Kam nari, banci iangka kami. Janah kataNdu enda, Bapa, tersuan bas pusuh peraten kami, Bapa, bage pe banci ukur kami menjadi lahan yang subur. E maka kataNdu enda banci turah ras erbuah i bas penampat Tuhan Kesah Si Badia, banci dalanken kami kataNdu enda, Bapa. Pasu-pasuNdu kerina kelancaran ibadah enda, Bapa, organis, song leader, tim multimedia ras kami kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan. Mari, Bapa, Kam hadir i tengah-tengah ibadah kami, janah, Bapa, jaringan si pake kami, Kam si masu-masusa, Tuhan. Gelah alu bage, Bapa, banci kami ngikutisa, Bapa, alu lancar, baik kami i rumah bage pe i gereja enda, i ja pe kami ringan. Secara virtual Zoom enda, Bapa, banci erdalan alu mehuli ibadah penatalayanen kami bas berngi pelimaken enda. Hadir Kam, Tuhan, janah iserahken kami ibadah kami enda penungina. Enda me toto ras pengarapen kami, sebab reh kami arah Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 192 bait 1, meriahlah kita ras kerina sipuji Dibatanta, ipandu song leaderta. Dame i bas Dibata nari, si mahanca ateta malem katawari pe, erkiteken Tuhan Jesus Kristus. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Invokasio ibuat bas Kolose 2 ayat 2. Si enda kubahan gelah tetap kal ukurna, bage pe gelah banci ersada ia i bas keleng ate, gelah i bas ia dem kinibayaken pengertin si serta. Alu bage ietehna rahasia Dibata e me Kristus. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 62, bait 1 ras 2, ipandu song leaderta. Man Tuhan enda siogeken secara responsoria, erpalasken Masmur 110. Nehenlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Ola lupa maka Tuhan kap Dibata, Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita, kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Bengketlah ku bas pintu gerbangNa alu ende-enden pengataken bujur, ku bas kesainNa alu puji-pujin. Katakenlah bujur man baNa dingen pujilah Ia. Sabap Tuhan mehuli kap dingen tetap erkeleng ate, Ia setia, tetap rasa lalap. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 217, bait 1 ras 2. Meriahlah ukurta mujiken kita bas pengakuan dosa, enda sogeken secara responsoria. Ula tadingken perjumpan-perjumpan si lit i tengah-tengahndu, sabap i je inganndu turah i bas kiniteken. Melala runggana erbahan kami la jumpa ras kam, bage pe perpulungenndu. Nembeh ate, meganjang ukur, perubaten, bage pe kesibuken kami. Kuh jadi alasen kami la jumpa ras kam, bage pe perpulungenndu. Piah meganjang gia umur kiniteken tapi lalap la erbuah. Adi tuhu kin kam tek man Dibata, arusna lit persadanndu sapih-sapih kam. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 304, bait 1 ras 2. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahndu. Enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusNa dosanta. Iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa, janah mungkuk i adep-adepenNa, "La ateKu kam mate i bas dosa, tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu, sabap Aku me Tuhan Dibatandu, si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosa, si la nginget-nginget kesalahenndu." Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 378 bait 1. O Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosangku ialemindu. Pulah me aku, o Tuhan, bas iketen kuasa dosa. Malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. Seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Imamat 8 ayat 30 seh 33. Penangkuhen Harun ras anak-anakna. Ayat 30. Ibuat Musa sitik minak penangkuhen ras dareh sitik i das batar-batar persembahen nari, jenari ipipirkenna ku Harun ras anak-anakna ras ku paken kalak enda. Alu bage iserapkenna kalak enda ras pakenna guna dahin si khusus man Tuhan. Nina Musa man Harun ras man anak-anakna, "Baba daging e ku pintun Kemah Perjumpan, tasakken. E maka panlah i je ras roti si lit i bas raga persembahen penangkuhen e, sue ras si iperentahken Tuhan. Iba-iba roti ras daging e utung kerina, la banci itadingkenndu pintun kemah 7 wari dekahna, seh maka lakon penangkuhenndu enggo dung." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, diken si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, sope denga sialoken Kata Dibata i bas pekan penatalayanenta berngi pelimaken enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si di Surga, bujur isehken kami man bandu Tuhan. Malem ate kami, meriah ukur kami i bas pengarak-ngarakndu ku bas kegeluhen kami, dahin-dahin, usaha-usaha si ialoken kami, si ilakoken kami, mulai pagi-pagi nari seh ku bas berngi enda banci erdalan alu mehuli bekas penumpak-numpak Tuhan. E maka bujur ning kami, Tuhan, i bas peatankenndu kami lako banci ngumputi pekan kebaktin penatalayanen kami i bas berngi si pelimaken enda. I tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, alu virtual, bage pe piga-piga pulung i gereja lako ngelai Kam i bas berngi si pelimaken enda. Tek kami Tuhan, arah kai si ibahan kami, kai si ilakoken kami, dahin-dahin pelayanan kami, enda tuhu-tuhu nambahi kiniteken kami man bandu. Bapa si ni Surga, kentisik nari seh me paksana ialoken kami katandu. Pasu-pasundu dage kami kerina Tuhan, gelah katandu tuhu-tuhu jadi ciken i bas kegeluhen kami. Seh maka tuhu-tuhu lit perubahen si mehuli i bas kami ngikuti pekan kebaktin penatalayanen berngi ku berngi. Kemahenndu si dem alu keterbatasen enda, si kentisik nari ngerana kerna katandu pasu-pasundu, gelah alu bage tangkas telkas katandu man kami kerina, o Bapa. Bujur Tuhan, bujur Bapa ngerana Kam, kami enggo sikap nengkehken katandu enda. I bas sada gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, penampat kegeluhen kami, reh kami ngataken bujur man bandu. Amin. Nande Bapa perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Cengkareng, seh me paksana sioge ras-ras kita i bas bahan renungen pekan kebaktin penatalayanen i bas berngi si pelimaken enda, erpalasken 1 Johanes bindu 1 ayat 5 seh 7, enda iogeken kami man banta kerina, tertinggal-tinggal kita nandangi kata enda. 1 Johanes 1 ayat 5 seh 7 nina katana, "Enda me berita si enggo ibegi kami i bas AnakNa e nari, janah ipeseh kami man bandu. Dibata terang kap, janah la lit sitik pe si gelap i bas Ia. Dage adi ninta ersada kita ras Ia, tapi nggeluh kita i bas gelap, erbual kap kita i bas kata ras perbahanenta. Tapi adi nggeluh kita i bas terang, bali e ras Ia nggeluh i bas terang, lit persadanta sapih-sapih kita, janah kematen Jesus, AnakNa e, mbersihken kita i bas kerina dosa nari." Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, puji Tuhan, i bas berngi enda banci radu ras siumputi kerna pekan kemarin penatalayanenta i bas berngi si pelimaken enda. Janah kupetandaken kentisik kal diringku man banta kerina, aku gelarku Pendeta Immanuel. Mergaku Ginting, Ginting Sikubaba, Ginting Suka, bere-bere Barus. Jadi asal kuta i Suka nari rumah pengulun, tapi aku tubuh mbelin Jakarta. Situhuna sada klasis nge kita Jakarta, aku tubuh mbelin i Tanjung Priuk. Jadi sektor Pademangan, depan-depan Ancol rumahta. Jadi situhuna Tanjung Priuk ku Cengkareng enda labo ndauh. Bapa emeritus i Tanjung Priuk, ia enggo lebe ngadep ku adep-adepen Tuhan tahun 2019. Nande ras turang kami si tengah ras si nguda, ia i Jakarta denga. Jadi bagem senina ras turang, salam sitandan, meriah ukur kami banci kita jumpa secara virtual radu ras Runggun Cengkareng. Kami Pancur Batu, aku tugas ketua klasis Pancur Batu. Jadi apai kam kari ku Pancur Batu singgah kam i rumahta, ntah muatndu ku Gugung atendu, banci komunikasi kita gelah banci kita minum teh susu, kopi susu, ntah pe man pangsit, oke dege, ya. Jadi, enda me lebe sitik perkenalen singkat i bas kami nari. Senina ras turang, menarik tema i bas berngi si sendah, gereja si ersada. Lit sada dosen kami waktu S2, konsentrasi pastoral, Profesor Salihan Raha, ia Bali nari. Maka lit nina penemuan i bas zaman genduari enda, maka adi ndube pernah sibegi lit ekstrovert ras introvert enda tipe kepribadian manusia. Penemuan si terbaru si ianggap kurang up to date, tapi lako denga nge bage kira-kira. Nina maka lit dua tipe kepribadian manusia i bas zaman genduari enda. Tipe kepribadian manusia si pemena nina, e me kap energy giver. Energy giver itu apa? Energy giver adalah orang yang suka memberi energi. Ya, orang yang suka memberi energi. Dikune umpamana lit idahna temanna sada sektor, temanna sada perpulungen, sada runggun, ntah ise pe si berulang tahun, ia me orang yang pertama yang mengucapkan selamat ulang tahun, gitu. "Selamat ulang tahun, Nak, ya, sehat-sehat. Kuidah ndai bas Facebookndu, ulang tahun kam, doa kami menyertai," ya. Oke. Ntah pe umpamana dikune begina informasi bak lit si kemalangen umpamana. Dia orang yang pertama yang memberikan kata penghiburan. "Bapanta enggo ras Tuhan, Nak, oke. Sehat-sehat kam, ya. Kapan nanti ada waktu WA aku, kita sharing sama-sama." Itu adalah tipe kepribadian energy giver. Dia suka memberi energi. Tambah gegeh kalak, jadi semangatna. Oke. Sukacitanya apa? Melayani. Sukacitanya adalah melayani. Jadi ketika dia tidak terlibat dalam pelayanan, itu dia merasa ada sesuatu yang hilang. la akapna mejuah-juah dikune i bas kepanitiaan-kepanitiaan, kepengurusan, la ia je. Sebab ketika dia terlibat langsung dalam pelayanan, e menjadi keriahen ukur man bana. Ya, itu energy giver. Dia nggak perlu pengakuan dan pujian dari manusia. Ya, labo perlu kal ia ipuji, begilah. La iarapkenna pengakun bas kalak si deban nari. Ya, jadi fokusnya hanya Tuhan. Dia melayani untuk Tuhan. Begi. Ya, jadi adi umpamana PJJ rumahna, i meriah kal ukurna, begi. Bicara tiap minggu pe PJJ rumahna, la akapna soal, begi. Ya, jadi ini tipe kepribadian energy giver, give, memberi energi. Jadi ketika orang berjumpa dengan dia, lalu kemudian dia bisa kasih energi, itu merupakan sesuatu hal yang luar biasa bagi dia. Lalu yang kedua adalah energy taker. Energy taker itu adalah orang yang suka menyerap energi. Ada satu film Korea itu namanya The Alchemy of Souls. Film itu menceritakan bagaimana ketika berjumpa dengan orang itu, ya, pemeran utama itu, orang di sekitarnya itu langsung sakit gitu. Langsung terserap energinya. Itu keren itu film itu, The Alchemy of Souls. Nih, apai kam turang kami, tah pe nande kami si hobi kam nonton film Korea, kayaknya ini cocok juga nanti di-googling gitu ya. Itu bagus gitu. Nah, dia menyerap energi orang lain. Gitu. Dia paling susah melihat orang senang. La teralokensa dikune kalak bahagia. Ya, jadi makanya ada istilah juga ya, susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Percianna ngeri. Kalak nukur kulkas ia bergehen. Dahndu jadatndu bage jumpa teman e. Jadi ayak-ayak kam pengurus CU. Maka banci si anu nukur kulkas 24 pintu, janari nge senna sakai pinjamenna, kerina gargarina. Ya, la mejuah-juah gitu. Percianna luar biasa. Oke. Uga gelahna kalak ngadi jadi serayan, bagem tabiatna. Uga gelahna kalak ngadi jadi pengurus PJJ, bagem lalap i usur-usurna. Oke. Ya, jadi dia nggak suka ada orang yang menonjol di situ. Mbera-mbera kam nande bapa kami runggun Cengkareng enda, sada pe la lit si bage, kuta kalak ah nge kataku enda. Ya, adi kam mantap nge kuidah kerina enda, bagelah kira-kira. Ya. Jadi orang-orang hidup dalam energy taker ini luar biasa. Ini mirip-mirip dengan iblis gitu. Tambah juma kalak 20 hektar Pekanbaru, ia bangger. 40 botol paracetamol, la ngadi-ngadi demamna. Sebab kai? Sebab lalap e jadi pikirenna. Kok bisa ya? Kok bisa ya? Kok bisa ya? Nina. Jadi enda pe perlu nge enda jadi cataten man banta kerina akap kami, maka dua tipe kepribadian manusia si enggo ndai ibelasken kami ndai, janganlah kita menjadi tipe yang energy taker gitu. Aku yakin kam kerina, kekelengen kami kerina sada pe labo lit e. Semuanya kita adalah orang-orang yang bertipe kepribadian energy giver. Amin. Ya, energy giver, memberi energi gitu. Sukacita kita melayani. Orang nggak hargai kita nggak apa-apa, orang nggak puji kita nggak apa-apa karena kita pelayanan itu untuk Tuhan. Dan lit kam 197 KK, kupindo ndai data enda arah abang kami, pertua, ketua runggun, kebetulan sada kuta kami Pancur Batu enda tetangga kami, Sebalang Sereng ngenca rumah kami. Enam sektor, 197 KK, sama-sama kita punya tipe kepribadian energy giver ini. Ini luar biasa gitu. Ya. Perpulungen Runggun Cengkareng enda, wah, keren gitu ya. Serayan-serayan Tuhan juga begitu gitu, saling bekerja sama ya. Adi nina temanta i bas wari si sendah, ersada, ersada arih kerina, subuk pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial tingkat runggun, sektor, ras ngawan perpulungen kita kerina. Apa program yang nggak bisa kita lakukan gitu kan? Kalau kita bersama-sama, kita bisa bekerja sama, ersada arih, ersada kita. Ada ungkapan yang bilang begini, senina ras turang. Perjalanan yang panjang itu tidak akan terasa ketika kita berjalan dengan orang yang menyenangkan. Kuulihi sekali nari ya. Perjalanan yang panjang itu tidak akan menjadi terasa ketika kita berjalan dengan orang yang menyenangkan. Ya. Aku pernah ku Jakarta, mulih ku kuta, ku rumah, dari Tanjung Priok sampai ke Bali itu habis waktu 5 hari di jalan aja. Itu nggak terasa. Karena kenapa? Karena saya berjalan dengan orang yang menyenangkan. Ya. I je lit nande, turang kami duana ikut, ya, kami ka pe sada keluarga, Nora ras anak-anak pe ikut, kami enjoy di perjalanan. Engkai? Karena berjalan dengan orang yang menyenangkan, senina ras turang. Tapi sebaliknya, perjalanan itu semakin berat ketika kita bersama-sama berjalan dengan orang yang tidak menyenangkan. Pancur Batu Kabanjahe 1,5 jam ku 2 jam ngenca adi la macet. Pernah sekali jadi aku rutinitasku pagi-pagi harus ku kede kopi. Bage kede kopi lit deher rumah enda kede kopi, sebab e ka memang kebiasaan mulai vikaris nari begelah. Maka reh sada pertua emeritus ta, ya, bengkila, tutur bengkila ku man bana. Banci nge aku numpang permen nina. Uja kin atendu kila ningku. Ku tongkeh nina. Enggo banci kila, ya, minem aku ntisik ke lebe pindo tehndu ningku, aku enggo minem nina. Jadi bage timai aku minem ningku. Jungut-jungut lalap dekaken bengkila ku enda ndai. Jungut-jungut, segedang-gedang dalan, jungut-jungut, sembahe, seh ka sembahe, e maka terus ka enda ku Sibolangit, e pe lalap jungut-jungut, lalap ngeranai, bage lah. Pandangina pandita, aku gak ndu teman erdalan, e, tandu. Pandangina ka permenna, permenna ndehara anakna si dilaki. Aku tehndu kin pendeta nina, kai kila. Mbursa kuakap permen ah enggo genduari pe nina. Ibayangkenndu dage, mbursa kuakap permen ah genduari nina. Permenna bage, ya. Jadi lalap jungut-jungut, la sejahtera pe bas motor e, bage, bas mobil e, bage lah, ya. Jadi dalam pikiranku, aduh, kok tadi ketemu sama kila ini? Engkai maka ndai aku la minem tah jaja saja, bage. Enggo lit perasaan bage, karena kenapa? Kita berjalan dengan orang yang nggak asik. Ya. Jadi, kai ateku nurikenca senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita 197 KK, ada enam sektor, ya. Kayaknya perjalanan yang bagaimanapun panjangnya, bagaimanapun tantangannya, ya, kalau kita pikir-pikir, kalau kita sama-sama berkomitmen menjadi orang yang asik, menjadi orang yang menyenangkan, ya, kuakap labo lit persoalan bage. Ya. Ersada arih, tawa-tawa kita, ya. La lit si pandang punjuten i bas ndahiken dahin Tuhan, la lit elem-elem i bas kita ndahiken dahin pelayanenta, em kuakap si pentingna bage, ya. Jadi kai pe program-program, kubayangken nih, bage bas siban, bage. Ya. Adi enda maka ndu siban gua kira-kira, siban diakonia bagenda, ku ja, gua kin kira-kira cocok. Bage. Ya. Semuanya optimis i bas ndalanken dahin e. Ya. E maka senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, ya. I bas wari si sendah enda, gereja ningen enda iakap kami labo soal bangunenna. Gereja ningen enda aku ras kam, serayan ras perpulungen. Ya. Pengurus PJJ, kerina kita ersada, muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan. Ada tantangan pendeta pasti. Ya. Tahun 2023, si enggo icanangken sasaran pelayanan GBKP gerejanta e mekap jemaat menjadi pelaku aktif dalam pelayanan. Kita berbicara soal aktif, padahal ada jemaat yang sama sekali tidak datang. Ini pergumulan juga di wilayah pelayanan kami. Aktif nindu reh pe lang nina bage. Ya, maka kuinget ka kuning-kuningen bagenda. Kenca mate maka idah matana nina kan dukini. Tah orang tua kami kuidah je bolang kasih nina de, jeng mekin tah pernah nge begindu bolang e, tapi endam lit nina kenca mate maka idah matana nina tah dukin. Ibaratna dadu putar, ya. Ceng nina bek nina mate dadu ah ndai, e maka idah matana. Melala jenda bage aku la kuteh runggun Cengkareng. Kenca mate ia maka eteh ia Kristen, e teh. Ih, Kristen kepeken anak ah ndai. Aku la kak kuteh ia kepeken Kristen. Sebab kai? Lo pernah ku gereja pe. Ih, GBKP kak anak ah ndai. Aku la kak kuteh ia GBKP nina bage. Sebab Natal kin pe labo reh, pasu-pasu pe anakna labo taruhkenna. Cengkareng enda malah labo lit me. Lang, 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 lang. Labo lit, labo lit. Ya, Cengkareng enda mantap kerina, lang. Em ia gundari tantangen. Ya, maka i bas si e ka pe, tantangen-tantangen si e ka pe, tek kita maka Dibata nampati kita. Nah, ini menarik. Ini 1 Johanes 1 ayat 5 sampai 7, ya. Ayat 5 sampai 7 ini tadi berbicara bagaimana Johanes memberi, ya, memberi sebuah berita, kesaksian. Nih, ya. Jadi labo enda nina panina lang, ya. Tapi ayat 5 katakenna, enda me berita si enggo ibegi kami, ya, i bas anakna e nari, janah ipeseh kami man bandu. Ya, jadi kepeken kalau berita ini kabur, ya, nggak jelas, ini bahaya. Atau umpamanya hanya sebatas tentang penggejapen gitu ya, penggejapen-penggejapen yang tidak ada dasarnya. Nah, Johanes mau bilang hari ini bahwa berita si ibegi Johanes e langsung i bas anakna nari, ya. Dalam arti kata di sini Yesus Kristus. Si ipeseh kami man bandu, Dibata terang kap, janah la lit sitik pe si gelap i bas Ia. Jadi kesempurnaan ini berada ketika dalam situasi yang tidak gelap. Sitik pe la lit si gelap i bas Ia, tapi terang kap. Nih, ya, jadi ayat 6 ilanjutken, "Dage adi ninta ersada kita ras Ia, tapi nggeluh kita i bas gelap, erbual kap kita i bas kata ras perbahanenta." Gundari melala kalak si ngatakenca aku terang, tapi geluhna gelap. Bage, melala bage. Ya, aku Kristen. Ya, aku pernah bagenda kadekam. Lit tutur mama anak sekolah mingguta. Ya. "Mas, kalenda aku numpanglah rumahndu ma," nina. "Kena kai maka bage sekalenda, nakku?" ningku. "Rubat aku ras nande ma," nina. "Ih, maka bage nindu?" ningku. "Iya. Bene kuban Tupperware mama ma," nina. "Enggo di Tupperware kal bene, nakku," nina. "Itu yang original," kata mama, nina. Aku la kuteh man bandu pernanden, ya, Moria. Seberharga apa Tupperware itu, aku nggak ngerti. Tapi kalau hilang itu kayaknya apa kali gitu ya, heboh gitu. Jadi, "Enggo banci kin rubat gara-gara Tupperware, nakku?" ningku. "Iya, itu yang asli," kata mama, nina. Nande si anak-anak e ndai maka ermama ia man bangku sebab beru Ginting nandena. Nandena ini ketua Moria. Ya. Ketua Moria, rajin ku gereja, song leader. Ya. Jadi em ia. Maka reh ningku, "Masa begitu mamakndu marahnya samandu?" ningku. "Weh, ih, mama nggak tahu," nina. "Kalau tadi mah, aku enggo melala gelarku banna mah," nina. "Enggo kande katakenna monyet, bengkala ka pe," nina mah. "Ah, serius, nakku?" ningku. Iya, man. Tapi di gereja mamakndu nggak gitu nih. Ih. Memang di gereja nandena enda aktif gitu. Ya, di ketua Moria kapndu dekam luar biasa. Ya, paling suka itu kitab Ende-enden nomor 80 dekam. Yesus geluh ni tendi. Asal kencang nde kena, sikap. Mejile sorana. Dekam. Beru Ginting ban nusur saya jungut-jungut dekam enggo terlatih pita suarana melengking bage. Jadi sorana pe tinggi nadana. E maka iya ma, nina. Mama nggak tahu, nina. Itu di gereja ma, nina. Kalau di gereja mama gitu, mama gitu kin ma, nina. Kalau di gereja mama itu Mother Teresa ma, nina. Weh, enggo gereja Mother Teresa, rumah gua anakku ningku, ih, Mother Lampir ma, nina. Jadi, bage-bage ma kapndu, kalak si ngatakenca terang, ntah pe ras si iakap kalak pe enggo enggo bas terang, kepeken gelap denga, bage, ya. Tapi Yohanes ini tadi bilang nggak begitu. Ya, Yesus si reh e, ya, ia labo lit sitik pe gelapna, nina. Maka enda pe pelajaran kam man banta. Adi terang, teranglah terus bage. Ula ka sung-sung terang ka, sung gelap ka, sung gelap sung ka, terang ka, lang bage. Jadi, megati lit i bas kita senina ras turang. Alu bage, uga nge ningen ersada, adi bagi kata ndai. Maka tehndu, ingetndu uga nina Yesus man kalak Farisi. Orang Farisi, nina Yesus, Yesus sendiri ngatakenca i bas kitab Matius. Kamu itu seperti kuburan, nina. Dari luar bagus, tapi dari dalam busuk, nina. Ya. Jadi, maka kapndu, ya. Tapi yakin aku kita labo bage-bage lah. Ya, kita terang, ya, lah. Ayo te pe kuidah terang nge kerina bage lah. Jadi terang, terang terus, gitu. Apalagi kita si enggo aktif bas pelayanan gereja, malu kita adi lalap denga kita bas gelap. Seolah-olah kelihatannya terang, tapi sebetulnya tidak terang. Bage, ya. Megati melala bage. Nih, ya. Lit sekalak perbapan dekam asuhina manuk. Kenca asuhina manuk ah ndai, enggo mulai galang manuk ndai, maka sada waktu kiam kerina manuk ndai. Kiam kerina. Maka tehndu enggo mamang ate si perbapan ndai. Enggo bahaya atena. Adi jam 7 berngi kencang kari la mulih manukku enda ndai ku karangna, gawat aku e, rugi nge aku e, nina. Maka amburkenna jong giling 5 kilo, sada biji jong pe lapan manuk. Sek manuk, sor kel ia jong giling. Manuk japa pe bage, manuk Jakarta, manuk Ujung Bandar, manuk Bajur Batu, sering kerina miki. 10 kilo ka amburkenna. Tapi sada biji jong pe lapan manuk. 15 kilo, 30 kilo, amburkenna kerina jong ndai. Tapi sada biji jong pe lapan manuk. Maksudna guna memancing manuk e mulihken ku karangna. Tapi gagal. Frustasi ia, saganna isapna, kelilingina karang manuk ndai. Ia enda kepe erbahanca nina. Anak e, binatang e kepe kin erbahanca maka manukku enda ndai mbiar kerina ku karangna nina. Tehndu senina ras turang kai katana ndai. Idahna lit upar teruh karang manuk ah ndai pas lebe-lebe pintu manuk e. Maka buatna sekinna ku rumah kiam ia, maka bunuhna upar ndai, pas jam 7 kurang 5, manuk enda ndai kerina mulih kerina ku karangna panganina jong giling ndai. Kai nge ateku ngatakenca? Bage me rusur i bas kegeluhenta kekelengen ni Tuhan. Ninta Kristen, ninta serayan, ninta pengurus PJJ, ninta enda perpulungen si aktif. Tapi lalap denga enda si asuhi upar bas kegeluhenta. Si erbahanca langlang pasu-pasu Tuhan, dungkel pasu-pasu Tuhan ku bas kegeluhenta. E maka wari si sendah, belasken e bas pusuhta. Berngi enda kubunuh upar, nindu, nindulah bage nindu bas pusuh. So, melala genduari enda, iye, Natal kencang deh kam, iye, luar biasa. Sibuklah ngadi-ngadi bage. Ya, sibuk ku dapur. Tah apai kari si man bungkusen tena, tah ikan asam manis kai bage melala bage. Perkara lomok-lomok 2002 langa dung, 2022 nderbih Natal, e pe langa dung. nagani lilin baba-babana upar ndai. Kor ningen PJJ, ras upar ndai nge ia kor bage. Jadi maksudku ateku ngatakenca em simbol gelap. E maka perikop i bas wari si sendah, Dibata kap terang nina, kita anak-anak Dibata, kitalah jadi terang pe. Bage, ya. Jadi la pe iangkat-angkat kalak la soal man banta. Sebab kenapa? Fokus kita adalah Tuhan. Pelayanan kita adalah untuk Tuhan. Begitu. Nuh akapndu, ya, Nuh. Kai akapndu ning kalak man bana? Motu, gila, longor, adon. Engkai maka ban ko bahtera babo uruk-uruk di atas bukit? Engkai maka la ban ko ena bas tepi lawit? Tapi kai nina Nuh? Labo lit artina iresponna kembali kerna kalimat-kalimat, kata-kata yang tidak membangun itu. Usur-usurna saja. Kai si iperentahken Tuhan, em usur-usurna banna. Penungkunenku senina ras turang GBKP Runggun Cengkareng. Kalak si ngatakenca longor, motu, adon, gila ndai ja. Matai. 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 Jadi, la perlu si ukur-ukuri kal cakap kalak si meser man banta. Ola ngadi pelayanenta. Tetaplah ersada arihta. Ersada ukurta kerina. Satu misi kita. I bas kita melayani Tuhan di tengah-tengah peken anggur Tuhan. E maka ayat 7, ya, sedap kal e. Tapi adi nggeluh kita i bas terang bali ras Ia, nggeluh i bas terang, lit persadanta sapih-sapih kita, janah kematen Jesus AnakNa e bersihken kita i bas kerina dosa nari. Ya, jadi mari kita nikmati persadanta enda. Enem sektor, enem sektorna kita saling membangun. Ya, saling memberi energi sada ras si debanna. Ini akan jauh lebih baik daripada kita saling hantam, sikuraki, sipandangi, si e. Ya. Aku tertarik dekam sekalak diberu si enggo mbalu, Tabita gelarna, pernah begindu enda. Dia dalam bahasa Yunaninya itu kan Dorkas. Bas bahasa Karo belkih beru-beru. Ya. Ia melayani dengan apa yang ada dalam dirinya, potensinya, talentanya. Banna uis, nandangi diberu si enggo mbalu i je. Dia berkarya untuk pelayanannya kepada Tuhan. Lalu kemudian pada satu ketika sakit ia, jenari mate. Megogo kal ate kalak erkiteken mate Tabita ndai. Lalu kemudian ban panikna ia, ya, memang sebelum itu juga sudah ada orang yang memanggil Petrus supaya Petrus berdoa untuk Tabita. Lalu kemudian singkat cerita, Petrus datang dan orang yang di sekeliling Tabita itu kasih kainnya tadi. Ini kain yang dibeli, dibuat sama Tabita, Petrus. Megogo kal ate kami, kami belum siap kehilangan Tabita. Maka singkat cerita Petrus berdoa, lalu kemudian Tabita bangkit lagi. Ya. Kekelengen Tuhan, aku rukur-rukur ngaku enda, ya. Kita pagi guang perpateta ateku bage. Ngandung nge kalak mate ta pagi tah biasa-biasa saja bage. Aku merincuh kang bagi Tabita enda bage. Tapi kesimpulanku, adi merincuh aku bagi Tabita, berarti hidupku harus berguna. Hidupku harus bermanfaat bagi banyak orang. Bage. Kehadiranku bukan jadi benalu untuk orang, tapi menjadi berkat bagi banyak orang. Ya, mate pagi aku, ntah lagi pagi kelo lebe totoken dulu, gitu. Ntah ndigan pagi. Dibata ngenca meteksa, mikin. Ngandung kalak kerina, sedak kal pusuh kalak kerina, ban sedakna pingsan ia, eda ndu. Ya, maka reh ka ia, ya, banna enggo jambur tah gedung serbaguna bage, reh ka kalak bage. Ngadung ia, nina bek pingsan bage. Ka reh ka pe Moderamen pe bage ka, reh ka pe kam kerina Runggun Cengkareng pe bage ka, umpama. Malem nari nge ateku ngasangken silih, silih. Bapa si anu enggo mate silih, enggo ndatndu beritana. Mate silih, ya. Puji Tuhan silih. La kin pe Ia la rusur man dan bas gereja enda silih nina. Cakapna rusur atena man beginken nina umpamana bage. E pe perlu ka ngukur-ukuri maksudku, tapi ula padah bagesa ukuri ari, lanai ka kari kita tunduh-tunduh. Ya. Jadi em senina ras turang sedapna ras Tuhan Dibatanta enda. Ya, ketika kita bersatu hati, satu jiwa, ya, satu rasa, ya, maka tidak ada persoalan yang tidak terselesaikan. Adi tertulih kita nandangi kitab Imamat, ya. Kitab Imamat ini kan, ini luar biasa, ya. Ini kitab Musa. Ya. Nah, yang terjadi adalah Musa memberi minyak, ya, kepada Harun dan anak-anaknya, gitu. Ya, jadi Harun dan anak-anaknya pe dia memberi diri untuk melayani Tuhan. Jadi Tuhan pilih itu karena mereka lihat bagaimana Harun dan anak-anaknya ini juga mau untuk terlibat langsung dalam sebuah pelayanan kepada Tuhan. Ya, jadi ate kami jenda ngatakenca man banta kerina perpulungen Rungkun Cengkareng, syukur-ukurilah bages-bages, ya, banyak warnanya kita, ya, banyak karakternya kita, tapi hanya satu visi kita, yaitu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Selamat menjadi jemaat yang aktif dalam pelayanan. Mari mela kita, adi la kita je, ikutlah kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan tahun 2023 enda, sehat-sehat kita, mejuah-juah kita i teruh perkuah ate Tuhan. Terakhir, i bas penutup invokasio, Kolose 2 ayat 2, si enda kubahan gelah tetap kel ukurna, bage pe gelah banci ersada ia i bas keleng ate, gelah i bas ia dem kebayaken pengertin si serta. Alu bage, ietehna rahasia Dibata, e me Kristus. Iakap kami jelas kerna ayat si e, alu bage Tuhan si nemani, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa bujur, i bas berngi enda, radu ras kami enggo megiken kataNdu, nengkeh sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. Seh maka tugas dahin pelayanen si kin enda enggo ertima guna idahiken kami ras-ras. Bagem Tuhan, sekalenda menaken tahun enda, radu ras ka kami ersada arih, ersada i bas Kristus, lako banci ndungi kerina dahin-dahin pelayanen, subuk si enggo iampekenndu nandangi kami, bage pe si paksana sekalenda ka bakal idahiken kami tengah-tengah dahin pelayanen kami, khususna i tengah-tengah Runggun Cengkareng enda. Ngadi kemahenNdu ngerana Tuhan, tapi tetaplah kataNdu dahin i bas kegeluhen kami. I bas sada gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, penampat kegeluhen kami, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, mari dage siakuken kinitekenta i bas kerina paksa belang-belang doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si geluh ras si mate. Aku tek man Badia, jadi lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta, senina ras turang, Ulangen 10 ayat 15 nina, "Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa." Mari iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 444 ayat 1 ras 2. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, seh me paksana kita bengket ku bas pertoton persembahan ras syafaat. Mari ras kita ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, enggo banci iujungi kami tisik nari pe kerna pekan penatalayanen berngi si pelimaken enda. Enggo ialoken kami katandu, malem ate kami, meriah kel ukur kami, Tuhan si mere gegeh man kami lako banci radu ras kami guna ngikutken, dalanken kai si ngena atendu ku bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami. Pasu-pasu Kam dage persembahen kami enda. Jadiken Kam dage persembahen enda persembahen si merim, si nggeluh, si ngena ate Tuhan. Jenari reh belangna pe berita si meriah tengah-tengah gerejandu GBKP. Bujur Tuhan, bujur Bapa. Sehat-sehat kami, juah-juah kami i teruh perkuah ate Tuhan. Toto kami nandangi kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejandu, khususna toto kami nandangi Pekan Penatalayanen se-GBKP, subuk i bas berngi pelimaken enda, berngi si pepagi, bage pe kari berngi si pepituken dingen iujungi kami alu lakon persadan si badia. Enda pe Tuhan tetap si pedauh alang ras abat, seh maka kerina enda banci erdalan alu mehuli. Bapa, ertoto kami pe nandangi kerina serayan Tuhan, subuk pandita kami, Beru Tarigan, pertua diaken, emeritus, bage pe radu ras kerina pengurus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, runggun, sektor, bage pe ras kerina ngawan perpulungen Tuhan. Kerina kami Bapa ersada arih, tetap kami jadi kula ni Kristus, si alem-alemen salah, radu ras kami guna banci tetap muji permuliaken gelarNdu, ngelakoken dahin-dahin pelayanen si tuhu-tuhu erbahanca enda sada jadi biak keriahen ukur nandangi kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, sehat-sehat kami. Mejuah-juah kami teruh perkuah ate Tuhan. Bapa si ni Surga, la terligen matandu natap nandangi kekelengen kami, kekelengenndu, Efraim Tarigan, si paksana genduari enda ia irawat i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot. Pasu-pasu Kam dage Bapa, kekelengen kami, kekelengenndu Efraim Tarigan enda. Kam si pejalap tambar, Kam erdahin, erkelang-kelangken tim medis, perawat, dokter, tambar pangan inemen pe, gelah e ka pe ipakeken Kam guna jadi kelang-kelang Tuhan, pepalem pinakit si lit i bas daging kula anak kami, kekelengen kami, kekelengenndu Efraim Tarigan enda. Bujur Tuhan, bujur Bapa, tek kami. I bas penjamahndu daging kulana maka lanai ndekah pe banci mulih rumah sakit nari. I bas masa pemulihen pe Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngarak-ngarak. Bage ka pe Tuhan, toto kami nandangi kekelengen kami, kekelengenndu, e me kap Bapa Suranta Surbakti. I ja Tuhan, kekelengen kami enda enggo leben ngadap ku Kam, itadingkenna kami kerina i dunia enda. Toto kami Tuhan, megegeh kerina keluarga Surbakti mergana si nitadingken. Gia getem pusuhna, ceda atena, mambur iluhna. Tapi la bene pengarapenna. Bereken Kam dage tetap kesehaten, kinijuah-juahen nandangi kerina keluarga si nitadingken. PakekenNdu ka pe kami guna banci mereken kata pergegeh, kata apul-apul nandangi keluarga si nitadingken. Jenari ka pe i bas acara peradaten seh ku liturgi penguburen, enda pe endesken kami ku bas tan Tuhan, Tuhan si pedauh alang ras abad. Bujur Bapa, bujur Tuhan, toto kami nandangi kekelengen Tuhan, kekelengen kami si i bas masa pemulihen, toto kami nandangi KemahenNdu Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring. Kekelengen kami, kekelengenndu Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Bage pe kekelengen kami naras Bapa Rivel Ginting. Pasu-pasu Kam Tuhan i bas masa pemulihenna, i bas ia piga-piga wari, piga-piga waktu nderbih, lit i bas keadaan sakit pinakit. Tek kami Tuhan, jenda nari ku lebe wari reh uar, reh gegehna, reh sehatna ia, jenari banci ka pe ilakukenna dahin-dahinna, dahin pelayanen si enggo niampeken Kam nandangi ia kerina. Bujur Tuhan, bujur Bapa, tambar pangan inemen, bage pe ras pangan inemenna pe, banci tuhu maba ia gelah tetap reh sehatna, reh paguhna. Bujur Bapa, bujur Tuhan, toto kami nandangi kerina dahin-dahin pelayanan kami i bas wari si pepagi pe khususna Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si peenemken enda pe Tuhan mindo kami. Kam si pedauh alang abad, Kam si mereken cuaca si mehuli, bage ka pe nandangi jaringan internet, multimedia, media-media elektronik si ipakeken guna berngi si pepagi, Kam si masu-masusa, gelah alu bage banci kerina pe erdalan alu mehuli. La terligen matandu natap Tuhan nandangi bangsa ras negara kami enda. Pasu-pasundu dage bangsa ras negara kami, kepala negara, seh ku kepala dusun, persadan-persadan si lit i bas wilayah kami, i bas pemerintahan kami, ketua RT, RW ras si deban, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngarah-ngarah jaga kawali. Gelah alu bage, banci pe kerina enda tetap kondusif perdalinan bangsa ras negara kami, aman. Janah kami pe ibereken Tuhan kenyamanen, keamanen i bas kami ersembah guna Tuhan. Bujur Bapa, bujur Tuhan, sehat-sehat kami kerina, juah-juah kami kerina i teruh perkuah ate Tuhan. Tahun 2023 enda, tahun si dem alu pengarapen ngasup kami ngalakenca. Sebab labo gegeh kami si penalem kami, tapi gegeh Tuhan si kin enda jadi gegeh kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Gia pengamat ekonomi ngatakenca tahun enda e mekap tahun resesi ekonomi. Tapi bas gelar Tuhan Jesus Kristus, tahun enda pasu-pasu Tuhan maler man kami kerina. Sehat-sehat kami, juah-juah kami i teruh perkuah ate Tuhan saja. Terpuji gelarNdu Bapa si ni Surga, endam pertoton kami, ampeken kami dage persembahen kami, raduken ras pertoton syafaat kami enda. I bas sada gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, penampat dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, genduari mari dage bengket kita ku bas perpadanen ras Dibata. Enggo ibegindu Dibata e terang kap, janah i bas Ia la lit gelap. Siulihi sekali nari, ari. Enggo ibegindu Dibata e terang kap, janah i bas Ia la lit gelap. Erpadan aku, Tuhan, nggeluh i bas pengkebet si mehuli, tanda aku ersada ras terang e. Enggo ibegindu maka adi nindu ersada kam ras Dibata, maka kam pe arus ersada ras sapih-sapihndu. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku nggeluh guna diriku saja. Diriku e terang si arus ersada ras kawanndu si deban i bas perpulungenndu. Lanai kusilahi persadan-persadan i tengah gerejandu, sabap kuangka alu tangkas i je inganku turah i bas kiniteken. Terpuji gelar Tuhan, senina ras turang, mari siujungi dage kebaktinta enda. Ras kita rende arah kitab Ende-endenta nomor 392 ayat 1 ras 2. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, mari dage ras kita ertoto bagi pertoton si jadi Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta lah dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, jadilah peratenNdu doni bagi pe i surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui ras ipeteguhi Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, pekan penatalayanen bas berngi pelimaken enggo dalan alu mehuli. E makana bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, e makana serahken kami man ketua runggunta. Silakan, Ketua. Ya, bujur man bandu serayan si enggo melayani, bujur man Pendeta Immanuel. Salam man teman-temanta kerina Pancur Batu nari. Ena pe si kata penaruh ras liturgi ena Pancur Batu nari nge ndai. Oh, salam kenal, salam kenal. Ya. Mungkin Pendeta Asnila mau sapa Pendeta Immanuel, silakan. Oh, ada kakak ya. Halo, Kak. Ya, ya, bujur ya, bas pelayanan Dibata si masu-masu. Iya, Kak. Ya, sama-sama, Kak. Ya, jadi bujur pe ban organis song leaders tim multimedia, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peenemken pagi, enda pe secara virtual Zoom jam 19.30, dilayani Pendeta Jeffrey ras Raya Rektor Roma. Jadi, akap kami bagem kebaktinta bas berngi enda, erkite-kiteken dung si enda kita langsung ka kebaktin penghiburen ku rumah duka. E maka, sekali nari kataken kami bujur man bandu Pendeta Immanuel, sehat-sehat kita kerina, ras sirang kita i bas Zoom enda. Salom. Salom, salom. Salom, mejuah-juah. Berkati. Salom. Main kami rumah duka.